بسم الله السلام عليكم مرحبا بكم حبوباتي في قناتكم قناة مطبخ أم ياسين. Soyez les bienvenus sur votre chaîne canal cuisine Om Yassine. Aujourd'hui, je vous ai ramené une recette de gâteau sec mais qui vous fera ravir et il est succulent. هنا جبت لكم وصفة حلوة جافة بالشوكولا اللي حتفرحكم ويعني طرية وتجيكم بنينة. نبداو مع المقادير. هنا عندي مارغرين أني ذوبتها، ميتين وخمسين مارغرين. Là j'ai 250 grammes de margarine que j'ai fait fondre. عندي 250 مارغرين اللي ذوبتها، نص كاس زيت، un demi-verre d'huile. Je vais mettre du sucre. وهنا نص كاس سكر كريستاليزي، سكر حبيبات. خلطهم حتى يذوب لي شويه، يتخلط يتمزجوا مع بعضهم ويذوب لي شويه السكر. Là, je suis en train de faire de mélanger le sucre, l'huile et la margarine. Je vais en ajouter un œuf. On aura besoin d'un œuf. نسحقو نحتاجو حبة بيض. نزيد له هنايا نص كاس سكر غلاسي، نصف كاس سكر غلاسي، نصف كاس مايزينا. Un demi-verre sucre glace, un demi-verre de maïzena. Je vais en ajouter 3 cuillères à soupe de cacao. هنا حنضيف تلت مغارف تاع أكل شوكولا. 1 2 3. ونبدأ بالخلط. 3 cuillères à soupe de cacao et je vais mélanger. هناني درت الفانيليا ملعقة، درت الفرينة. Là j'ai mis ma cuillère à café de vanille et un peu de farine. Je vais mettre le paquet de la levure chimique. Ensuite, je vais travailler avec la farine jusqu'à l'obtention d'une pâte pas trop mou. Vous la verrez plus tard. هنا قلت اني بعد ضفت الملعقه تاع الفانيليا، راني ضفت الفرينه راني نخلط فيها، ودوك نزيد الباكي تاع لا ليفور، نبدا نخلط ونبدا نضيف الفرينه على حسب حتى نحصل على عجينه متماسكه طريه نوعا ما. دوك تشوفوها معايا. والآن هاي ليك لاباط ديالي، هاي كش ولات. فواسي ما بات، هاي العجينة نشكلها كريات ونعاود نوريكم. الآن بعد اللي شكلتها هكا، هنا عندي جلجلان وهنا عندي الجوز. Après l'avoir formé tel comme ça, genre de boule, là j'ai de la graine de sésame et là c'est les noix moulues. Je vais l'enrober comme ça dans les grains de sésame. هناني رملتها في حبة الجلجلان. ناخد ملعقة ونبدأ ندير هاك. فتوحات باش كي تطيب تعطينا الشكل. هنا في الوسط نحكم كاش حاجة ولا راس تاع الملعقة اللي نطيبو بها، ندير هاك. تشوفوا
نحطها في صينية متباعدة. هاي كرية تانية. Et voilà une deuxième boule. Je vais l'enrober dans les noix. هادي راح نرمدها هنا في الجوز. وتحبوا ديروا لوز، كاوكاو، خبز محمص كسرينه بما شوية يعني مدقوق، باش يعني نتوما واش راكم حابين واش كاين موجود عندكم. هنا في نفس الشيء في نفس الوقت انا ندير là ce que j'étais en train de dire, vous pouvez l'enrober dans quel que soit avec la chapelure ou bien avec d'amandes moulues ou bien autre ce que vous avez à la maison. Comme ça. Juste pour en donner une forme. غير باش نعطيلها كيما الاولى. ندير لها هكا. Je l'ouvre un petit peu comme ça. Je la dispose. نحطها في الصينية. Je la dispose sur le plateau pour l'enfourner, mais je les mets comme ça séparés. En même temps, mes ingrédients sont comme ça. هالي كاش نحطهم في الصينية بشوية متباعدين باش كي يخمروا ما يتلصقوش مع بعضهم. Et voilà comment je les dépose dans mon plateau pour les enfourner parce qu'ils contiennent de la levure. Je vous revois plus tard. Là, c'est juste après les avoir fait sortir du four. هنا من بعد اللي خرجتهم من الفرن واش ندير؟ نحكم هاد الرولو ديالي هاد كيما درت قبيله، نعاود بلا عقل مادامهم سخونين. autant qu'ils sont chauds j'essaie de juste faire ça comme ça pour garder la forme باش نغاردي لهم لا فورم ديالهم. je vais faire ce geste là. ندير هكا بلا عقل، لازم ندير لهم هكا مادامهم سخونين باش نغاردي الحفره ديالي pour garder le trou. Et maintenant, voici notre gâteau bien bon cuit. Là, avec des cassettes, je les ai mises dans des cassettes. Et là, je les ai laissés tels qu'ils sont, comme je l'ai déjà montré dans le plateau. هنا كتشوفوا الحلوة تاعنا هنا اللي درتهم في لي كاسيت يخرجوا، وهنا بلا لي كاسيت. حنبدا التزيين. هنا كنت انا من قبل هدرت على انكلاصاج كي نخبوه نعاودو نستعملوه، نحبو نجبدوه نوجدوه تما ما نرموش الكلاصاج اللي كنا درناه. notre glaçage qu'on a fait déjà précédemment on le jette pas, mais par contre on le préserve pour telle décoration. هنا كي حما هادوما الحبات تاع الجوز اللي هادوما اللي فيهم حنحكم حبه. je vais prendre une, je mets un glaçage blanc comme ça et un cerneau, même pas un cerneau, juste un morceau de noix. هنا راني درت شويه طليه بيضه، تحبوا ديروا شوكولا بيضه ديروها، واني درت شويه جوز. ce qui concerne par contre هادوما تاع الجلجلان هايك ناخذ الحبه نحط فيها je prends une, je mets un petit peu du glaçage blanc comme ça, je le dispose comme ça. نحط glaçage هكايا نحطو بهذه الطريقه، ناخذ glaçage بالشوكولا ونحطو فوقه. نحطها عينيك et je mets le bout de glaçage en chocolat comme ça juste au milieu. ونحط الجلاصاج تاع الشوكولا هكذا في الفوق فقط. نكمل البقيه تاع الوصفه تاعنا ونتلاقاو في نوريها لكم الكاميرا.
والآن هاو الطبق ديالنا notre gâteau et voici notre gâteau bien préparé. Il est prêt à manger, à être dégusté. Je vous assure que d'ailleurs vous pouvez l'utiliser pour ceux qui utilisent un régime alimentaire concernant les noix, concernant les grains de sésame, ainsi les amandes. Vous pouvez en faire ce que vous voulez. هنا قلت هاوليك بالجلجلان، هاو الكاطو تاعنا واجد. هنايا بالجوز كما شفتوه معايا. كاين اللي تحبوا ديروه باللوز ديروه، ايضا يكون حتى لأصحاب الحميات، يعني ما يجيش حلو بزاف. مع العيد تقدروا تاكلوا حبه. Vous pouvez en prendre une pour l'Aïd. Ça fausse pas notre régime de toute façon. À la prochaine fois. نتلاقاو مرة ثانية إن شاء الله مع فيديوهات أخرى. سلام.